Sennores mius, immoi, tengais unu prexeri de m'ascurtai, deu osi 'ollu nai poita no seu arrennesciu mancu a mi furriai in d'unu baballoti. Chena de brullas e cun massima seriedadi, osi nau ca meda bortas apu disigiau a mi furriai in d'unu baballoti, ma no apu tentu mancu custa sorti. Sennores mius, osi giuru ca essi de cumprendoniu mannu est una maladia. Est una maladia diaberus, no po brulla. Po is cosas fitianas chi abisongiant a is ominis iat a bastai sceti sa metadi o fintzas unu cuartu de su cumprendoniu chi tenit una persona studiada de custu disdiciosu seculu dixiannoi, chi tengat in prus sa mala sorti de bivi in Petruburgu, sa citadi prus astrata e premeledada de totu su mundu. Ddoi at citadis premeledadas e àteras no premeledadas. Iat a bastai, po modenai, a podi cumprendi su matessi tanti chi cumprendint cussus òminis chi scint manixai a sa lestra e chi no s'abarrant in contus. Scumitu ca seis pentzendi ca deu seu scriendi totu custas cosas po palleria o po mi nd'arriri de is òminis lestrus e faineris e ca seu fintzas abantaxendi·mì de mala manera. Trisinendi sa sciàbula, cumenti costumat a fai cussu ofitziali. Ma sennoris mius, a chini est chi dd'acucat de s'abantaxai o de 'ogai palla po una maladia? Ma poita sceti deu? Totus ddu faint, totus 'ogant a pratza is malis insoru. Deu fortzis prus de ogni atru. Immoi no intreus in chistionis. Su chi pentzu deu est a iscòrriu cun sa realidadi. Ma cussu o no cussu, seu firmu in s'idea ca ònnia forma de cumprendòniu, no importat sa misura, est in sa sustàntzia sua una maladia. De custa idea no mi scotzu. Ma po immoi pongaus a una parti custa chistioni. Naraimì una cosa, poita est chi a bortas, pròpriu candu tenia prus prontesa po podi apretziai totu is cosas bellas e de spantu mannu, cumenti costumant a nai in logu nostu, m'acuntessiat pròpriu tandus, no sceti de mi andai a conca, ma fintzas de cummiti atzionis chi no dexint. Bah. In pagus fueddus, simbillantis a cussas chi ònnia òmini podit cummiti, ma chi a mimmi, cumentis deu dd'essa 'òfiu diaberus, m'acuntessiat de ddas cummiti pròpriu candu deu furiu prus capassu de cumprendi ca cussas no furiant cosa de fai. E deu, cantu prus tenia cuscèntzia de Deus e de totu is cosas bellas e de spantu mannu, tanti prus afungau in su ludu miu etotu, fintzas a candu no furiu totu infoxau. Ma sa cosa prus de importu no furiat sceti ca deu, mancai chena de 'olli, fiu cosas chi no dexint, ma pariat ca mi tocàt a marolla a mi cumportai diaici, cumenti si cussa fessat po mimmi una cunditzioni de normalidadi e de perunu modu una maladia o unu vìtziu. E diaici, a ùrtimu mi ndi fut bessia fintzas sa gana de cumbati contras a su vìtziu e ci dd'iu acabada agiumai a crei, o fortzis a crei diaberus, ca cussa po mimmi no fut maladia o vìtziu, ma fut chena de dudas una cunditzioni de normalidadi. Ma in primoria, candu totu custu fut cumentzendi, giai mi nd'at donau de trumentu custa gherra. Deu no creia ca una cosa diaici acuntessiat fintzas a is atrus e po totu sa vida mia mi dd'apu poderada aintru cumenti de unu segretu. Mi ndi pariat bregùngia. Incapas mi ndi parit ancora bregùngia. E custa cosa, in s'interis chi fiu contoniendi a s'arrenconi miu in d'una de cussas notis pedruborghesas, trulas e dolianas, cumprendendi meda beni ca sa dia puru iu fatu una tontesa manna e ca a torrai agoa no fiat prus, Custa cosa fut lòmpia a su puntu ca intendia intru de mimi una spètzia de gosu segretu, foras de sa normalidadi, chi mi faiat crisai. E a iscusi de is atrus, arrosigau in is intrànnias mias, arrosigau cun is dentis a mimi etotu, mi scroxau e suspiu. Fintzas a candu su marigori si furriàt in d'una durcesa maladita, de fai bregùngia e a s'acabada in d'unu gosu. Unu gosu lintu e pintu. Eja, in d'unu gosu. O si ddu torru a nai. Apu cumentzau custu arrexonu poita deu 'ollu sciri cun siguresa si is àterus puru tenint gosus simbillantis a su miu. O si ddu fatzu cumprendi mellus. Custu gosu mi 'eniat poita fui tropu cuscienti de su spàciu malu chi fui fendi, mi pariat de essi lòmpiu a s'ùrtimu trèmini. Mi pariat ca sa cosa fut mali parada, ca no podiat essi de àtera manera peruna, ca de ingunis no fiat prus a ndi essiri a foras e ca mai deu podiu arrennesci a essi àteru de su chi seu. Ma postu chi deu essa tentu su tempus e s'idea chi abisongiant po arrennesci a essi àteru de su chi seu, est capassu chi deu no iu a essi 'ofiu cambiai. E si puru essa 'ofiu, est capassu chi no iu a essi fatu nudda po cambiai, poita castiendi beni no biu mancu una cosa in sa cali deu m'ia podi mudai. Ma su puntu essentziali chi ponit fini a sa chistioni est custu, totu acuntessit segundu is leis normalis e de fundu de una cuscèntzia manniosa e segundu s'imperta chi in deretura ndi 'enit de cussas leis. Po custu no est sceti ca no fait a cambiai, ma est ca no fait a fai pròpriu nudda. Diaici, po esèmpiu, una cunsighèntzia de custa cuscèntzia manniosa podit essi ca unu s'intendit beni fendi mòvidas malas, cumenti chi po un'òmini de intrànnias malas siat unu cunsolu a si nd'acatai de essi diaberus un'òmini de intrànnias malas. Basta diaici. Boh. Mi seu scassolau prus de su tanti, ma a s'acabu ita os apu spinnigau? Cumenti fatzu a ponni in craru de aundi ndi benit custu gosu? Ma custa cosa giai dd'apu a spinnigai, de una manera o de atra nci apu arrennesci. No est de badas chi portu sa pinna in is manus. Deu Po nai, tengu una stima spantosa de mimi etotu. Seu arreselosu e ndi 'ollu pagu su pitzianti a mi primai, cumenti a una persona crocovada o de carena pitica. Ma in sa vida mia diaberus ddu at stètiu momentus chi si m'iant 'onau una bussinada est capassu chi ndi iu a essi tentu fintzas unu gosu. Seu nendiddu diaberus, est meda capassu chi deu ia essi potziu tenni unu gosu fintzas e boddendindi una bussinada. Si cumprendit, unu gosu de disisperu. Ma est in su disisperu chi acuntessit su gosu prus mannu, prus de totu candu una persona tenit prus cuscèntzia ca no ddu at modu perunu de ndi 'ogai pei. E prus chi unu ndi 'oddit sa bussinada, agoa arribat fintzas a cumprendi cantu est stètiu apitigau. Ma sa cosa de prus importu, de cali si siat manera dda potzaus furriai, est ca ndi essit a foras ca innanti de totu sa nexi 'enit ghetada sempri a pitzus mius e, peus de totu, deu seu fartosu chena de tenni nexi. 'Ollu nai, sceti po m'essi cumportau in cunsonàntzia cun is leis de sa natura. Innanti de ogna cosa seu fartosu poita seu prus intelligenti de totu is atrus chi portu a ingìriu. Mi seu sempri cunsiderau prus intelligenti de is chi portau a ingìriu. E mi cretais o no, a bortas mi ndi pariat fintzas bregùngia de custa cosa. A su mancu custu est seguru, in totu sa vida mia apu sempri castiau a sa genti de truessu e mai ci seu arrennèsciu a dda castiai deretu in is ogus. E agoa seu fartosu poita si puru a intru miu ddui fessat stètia bonesa de coru, acatendimindi ca custa no giuat a nudda, de seguru ndi iu a essi tentu patimentus prus mannus. Incapas no iu a essi arrennèsciu a fai nudda cun sa bonesa de coru, mancu a perdonai, poita su nemigu miu m'iat essi scutu segundu is leis de sa natura, e is leis de sa natura non podint essi perdonadas e nimancu scarescias, poita, mancai siant leis de sa natura, su dannu ddu faint aici etotu. E a s'acabada, mancai deu no essa tentu disìgiu perunu de essi bonu de coru, ma de contras si essa tentu disìgiu de ddi torrai sa furria a su chi m'at fatu dannu, deu no iu a essi arrennèsciu a fai vengàntzia a pitzu de nemus, poita, mancai essa pòtziu, no m'iu a essi mai atriviu. E poita no m'ia a essi mai atriviu? A pitzu de custa cosa, 'ollu nai atrus dus fueddus.